lagu yang viral si uang aja tadi tu. Boleh dah. Eh, dak ado main voli nampak dah mah. Lai lah jam barapo ke? Ha, jam 2.30 ai. Kalau ndak ado main voli lai. Nyak notifikasi sekolah lah tibo lah. Nan kos alun je dapek lai. Mano ka dicari kos ge? Ah, iyo kawan ka Reno mu eh. Tak kawan ka Reno eh. Kos je banyak ah. Cari kos Reno. Eh, angek aia lai yo. Reno mano lah? Aku baliak-baliak kok lah, aduh. Eh, bibik joget ni. Apo jadi panyakik ini, woi? Apo lai, Kar? Ah, jadi panyakik ang, kena virus ang. Eh, dak, aku lai sehat-sehat ni. Pi lah, doain kau ni adopsi tang mah. Adopsi apo lah, Mang? Namo itu, nan kau ni baok tu ka rumah sakik dah, Mak. Eh, isolasi tu, Dina, isolasi. Ah, isolasi tu, Dina. Isolasi. Eh, jaleh den ko kini sadang apa? Ko mah jaleh den nang, den main TikTok. Tu virus lo nah, namo dia. Ah, cik dah kau, eh, ha? Udah, nah. Nampak nang ya. Jadi siapa den goyang nang ya? Patis, Mak. Ha, nampak nang di telepon nang datang. Ha, mula baik TikTok tu aja gitu. Tu den baik ni. Ha. Yalah, nah, alah, nah, ya, mau nah. Ang dek jo artis jan lagang-lagang ka den nah. Weh. Alah. Lah ka darek lo apo? Apo lai, Gar? Apo lah pagi yang cantik kemarin, besok agak siang ni. Wah, nyulik lah di WA. Lah ka darek lo, uang ka sekolah apo lai, tetap apo namo? Oh, tetap wajah. Eh, tetap wajah. Potong lah online lah sakik kepala den. Lah online boleh buah merah. Bilo masuk nanti? Tanggal merah limo boleh. Bilo masuk kau ni? Tanggal barapo dah kau? Tanggal 19. Berarti tanggal 21 lah masuk tu nah lah. Eh, pantak dan tanggal 23 tang berarti lah. Iyo, berarti ni. Apo ni dek baju, tang mah kau apo ni yang cek lai mah? Berarti bisuak, atau beko lah. Tu cari kos apo agaknyo. Tu nak ah, kito, oi, kito lah sadang daftar tang dak? Iyo kan, itulah diterimo. Di Unsi, di apo yang Unsi dang? Universitas Sijunjung. Ah, iyo tu. Ah, tu apo kito lai? Tu pe kito. Aku. Weh, kau wanita mah, kan? Ah, wanita, ah, apo wanita? Dak, ado lai prianyo, ah. Ah, apo lah? Apo ya? Iyo lah, ah. Ayo, pria, cari dak? Ah, kau pria, agak lah. Mano? Pria, kan? Pria sebelah situ je. Bongek no, bongek. Eh, pantang. Ku SMA. Alah, lah salah no, lah jauah ka jalan. Alah, tengah den lah labiah gitu 2 senti bajalan dak tadi den. Eh, mau tu cari pena lain. Ku SMA teh, gadah lah. Alah, ku toilet, di toilet. Eh, garai sagak kangeh lah, nang kos lagi dapek. Tadi ka mano, baok den ka WC, baok den dak? Capek lah, tu cari nyo, ado semangat lah jalan apa. Kau bantu, oi. Bantu siapo, eh? Ambiak je lah, ambiak je lah. Awak bantu dak? Apo lah dapek ambiak. Engkau selimut-selimut amak tu memang kan? Eh, berilah nak selimut. Iyo, dak, kos ni kan? Nah. Pak Zul lah. Eh, kepala sekolah amak ni dulu. Weh, kau makin gatang terandam, ah. Lah. Lima Pak Hasan. Lah. Ah, assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak. Pak, dah beri kami numpang lalok siko, Pak. Lah duo kali kami tadi, Pak. Oh, ka mangkos rencana, Pak, mangkos. Pak, ka mangkos, Pak. Ngapo numpang-numpang lalok ni, jalan ni lalok, ah. Eh, pitih kami dak ado deh, Pak. Dak ado pitih, Pak. Ado, Pak. Siko dak kos deh, Mak. Eh, kok ado kos bangkik batang terandam di siko tadi, Pak. Tu salah tu, Rina, spanduk tu, Rina. Eh, Pak, boleh kan ya? Oh, entah amak dia lo ambiak arak. Iyo. Eh. Bilang kena. Eh, Gar, Gar, ini bang, ini Gar, Gar, Gar. Gar, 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 Gar. Oi. Dah lah. Dah berhenti yang maju, Gar. Dari tadi ni, nah. Eh, rang kecek dah tadi ni lah, panek rang aku, weh, lah tangkek lu duo. Eh, mau jadi kos ah. Pokok semangat. Eh. Bantu tadi mana bantu? Eh. Tapi bantu diminta dek urang punyo tadi, Lek. Lomah boneng. Gaya apa kepala sekolahnyo? Di ka mano kito kami bajajo, Lek Gar? Ko lah tibo lo kito di kota, dang, ah. Langik aja. Bilo lo kota nan sama-sama jadi, tu. Sang ulet ado siko. Walet ya, ulet, ulet bapo yang, eh? Lek Gar, tu baco tu, Angga. Terima kos. Terima kos. Terima kos. Putra. Mula, mula. Ni lah. Wang, asal dia namo wang Putra, nah. Yo. Dapot. Dapot. Assalamualaikum. Lah, ado wang. Lah, ado, tadi dah. Dak ado dapek di rumah deh. Cubo info siapo dak? Lah, ni dah Putra tu rumah. Rambut tu lah. Awak ni dak ado uang ni. Hah? Tu lah. Dak uang dia mah. Oi, lai uang makan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Di mana dia? Apo, ko dari apo? Kami dari apo, dari Lembirin Batang Mambangkik tadi. Milin, Milin. Apo tujuan ka siko, eh? Ko kami baco ko tadi dah. Ya. Terima Kos Putri. Terima Kos Putra. Eh, Terima Kos Putra je. Hubungi 0800. Terima, ya, 0800. Alih buliah kami kos ko, dak ado, dak ado uang dah. Eh, indak, sini awak ado surang rumah, ya. Eh, bro, sini bini udah dak ado, dak? Dak ado, dak. Alhamdulillah, no. Alhamdulillah, dak babini udah dulu. Alhamdulillah, no. Ko kasua nan baru, boleh tadi tu, Legar. Bonti awak di apo tadi, ah? Di karya apo, toko apo tadi? Toko Putri. Tinggal iko, ah. Ah, masuk, masuk, masuk. Dek mancari kos lah kumuah nampak udah lah. Masuk, masuk. Ko baru babali tu mah. Masuk tu, dibeli udah gitu. Assalamualaikum. Ya, awak, ya. Waalaikumsalam. Awak dak ni lah minum-minum apo ni, kopi jadi ni lah. Alhamdulillah. Dari tadi kami sudah lah, Den. Diusir-usir je kami tadi ya. Ko ado siapo namo apak dia tadi ni, kepala sekolah amak den je nah. Pak Zelio, Pak Zelantri. Ya, ya. Apo dak pengurus PT Pembangkit Batang Tarandam ni ya? Apo tu? Ha. Bapo tarifnyo kosnyo dah? Oh, iya 3 dah. Juta, ai, 200 sebulan. Alih, mak dak gar. Sebulan kito kos. Awak etong sebulan lah, awak dah etong lah, iya, iya. Sebulan, 200. Ah, 200 dah. Kalau sejuta gitu, bayu. Kok iya, kau suka, atau kau suka? Alah, kami pareso dulu dah. Kami pareso dulu dah. Kalau listrik, Pak, le, aman dah. Listrik lah, aman dah, le, dak kojang-kojang kami, dak kojang. Listrik aman, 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 aman. Kami dak nak gamers dah, gamers. Yo. Kami main pakai kipe kami main game dah. Boleh main PU begak. Yo. Kipe. Ha. Oi, kipe kini AC ko. Kalau kami, rumah kami ado AC dah, Pak. Yo, ado AC dah, Pak. AC tu lah. Ya, samo ni, Pak. Yo, samo. Ado di kamar ko. Ko ado itu dek gareng. Ah, yo, bak kecek tadi nah, mua kito parekso-parekso bono lo, kok yo lai 2 juta sebulan, seminggu 7 hari. Apo emang? How many where your story begins? Apo arti dia, Pak? Sakali dayuang 400-500 pulau terlampaui, itu arti dia. Oh. Kalau kok, so many times you win, so many times you learn. Dilarang merokok. Apo arti, Pak? Dilarang merokok di luar ruangan. Dilarang merokok. Oh, berarti dalam ruangan boleh, Pak? Boleh. Oh. Tahu rokok? Tahu rokok? Tahu rokok, Pak? Lai, baru-baru potong. Dewa dak mongkok deh, Pak. Boleh, baru-baru potong ado kah? Ah, ke dalam tu cari, kan, kan, kan. Ya. Ah, masuk, masuk, masuk. Eh, yo liak salah, awak manyanyi apo, nyanyi apo namo? Weh, di dalam yo berosi, kacik dang, banyak samo ya, Den. Ko yo, Pak, dek apak manjago kesehatan mah, Den. Ya. Eh, ko kami lacak siko deh, Pak. Yo. Atau masuk bilik? Ah, tak deh, Pak. Kami lah panek bono nak istirahat deh, Pak, ya. Istirahat, istirahat. Istirahat. Lalu langsung kan piti bisuak dah, Pak. Ah, kalau masalah piti aman. Nyo panjar apo, Pak? Ko apo? Gini jadi lu. Sibuk gini lu. Bisuak lah, Pak. Ya, bisuak lah, Pak. Tak ado piti sibuk gini ni. Ah, lagi, lagi. Bisuak transfer ka rekening, Pak. Boleh banyak suami ni, Pak. Iya, Pak. Beko kami sapu kalau ada. Ah, beko istirahat dulu, ah, keluar dulu. Ah, dia, Pak. Lah. Yo, berosi bono sagak mah kan. Berosi suami itu asal cek tangan, Kak. Berosi suami tu banyak. Sulit ado suami, ah. Yo, pade apak manjago kesehatan. Iya. Mungkin mau tahu nak suami ya, Kak? Iya, iya. Kok mungkin tahu nak, siap tahu nak suami, Kak? Yo. Anak apa tahu nak bilo koncek? Koncek nah. Banyak koncek suruh apa? Yo. Oh, iyo, agak bongak apak ni, Kak. Apa dia bau ni? Iyo. Ko bon koncek lah. Weh, tak itu dah. Agak bongak apak ni, Kak. Iya. Iyo, Kak. Dari waktu ni lah mulai. Iyo lah mulai, bang. Abuk botak jangan. Botak. Pakai masker hitam je, pakai baju jaket hijau. Wah. Apo? Komen dak? Komen dak? Yang nolok litak, aduh, air ada nolok. Iyo. Tah. Siapo lo yang main heboh-heboh siko, geh? Eki bawa kawan kau mah? Kiri, kiri. Heboh-hebohnyo. Weh, ang tolong, dak yo, ang nang repair dan bel. Deh, nomor ompek yang matiin wah. Gar, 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 tolong, gar, gar. Apa orang? Den toyang. Pakai empor. Ayo, tolong, gar, gar, gar. Deh, di end den, deh. Ang tu malih, den. Ang den tolong tadi. Mati, deh. Lomak, jang deh. Ku jadi ni, dia. Eh, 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 diam, diam, diam. Ai, manggaduah main ni, leh. Kok gilo mano lo masuak ka main? Iyo. Gilo apo, Weh, kito ado lah ka Pak Putra ado lah. Dah. Siapo gilo? Kami uang kos ko mah, kami kos baru ko ke mah lah. Yo, kami bayar di Bumati, DP kos den punyo, den punyo kos ge. Apak siapo namo, Pak? Namo apak siapo? Namo situ ah, tarimo Den Putra namo den. Ini namo Putra deh, kan? Ah, jadi kini ngapo siko? Kabur! Alah, kue toilet, kue toilet. Nyak kue, pria sebelah sini aja, wak. Jadi sebelah tu. Viral gini. Kidau, kidau. Woi, kiri kan, kan, kan. Kiri kan. Woi, di apa? Eh, dek, apa? Eh, nenek. Kok gilo mano lo lagi, ha? Siapa lagi? Siapa gila tu, eh? Aku lah mau kucing lo. Wih, alhamdulillah dah.